ole voin hianin zembo ka kan thian pa in sangha min pedona chu kalam dona chuan a jo ko tikin gift min pedon boka chu kalam don boka voin chu kan chuak anga limdon hun kan pangdon nia ola hi thian parin puite in chu kan thlenga hi angel tur lo da sang thlap maya asanga te ti boyni du mel khop mai hei ani hi sanga breeding nom ti em mai ania planted valley nom an te po hi alien tha khop mai amoi tiem baya khoi nge moi ti he tam hi moi tiem he hi alien hi ei in chunglama a breeding tap lam kan enanga ei full red alo neya moi khop mai tianin tap sang alo da hi yolo tek zeido gapi an tiang chi khania tian chon pe hai anon leu chuaka an moi khop mai nawan nei nol to boka pui hi anom nol boka tap palu pathum a ada tianin anau te hian chuaka an la ranga ti khan atak tha kha an breed le thin ani etami hi panda gapi hi zembok lam mang hin an nei tha thei riau maya zembok a mer riat nei hautan chuanin no chhuat chi khop mai etami hi moi khop mai e korem pona da top me tu hi a hring hul maya filtration pom lo a far na oma tianin gapi te chuan nung thei maya an ol sam em ema chuwangin profit dewa breeder ni du tan chuanin hi gapi hi a fu khop mai mun in na ya zia deu lo pa chung da le ta he ngi da na bok for ni banga ve mani lak tuk chumi filter sai ran thine para na o ba se ei floating plant hi salvinia ania chu breed don hian in chunga hian chunglang a hinan da trina athang tu emema tin na pung chak boka amten kola ha thak lawa e kleman hui chon an mun thei maya hi breeder adu tan alak thei turin jo aquatica kan da khom don ni tuna hianin dorlama kan oma stock din hunte kan en zoi don ani ei tropical fish ho moi tak mai lo planter on thenga rainbow fish ani moi khop mai heng ho hi ek layer an tiang chi atui chi ang khan nia an moi khop mai colorful planter ta hinan da tlang pui hi saltwater tank khania ei amoi khop mai mu nuama tiffin ria chunga thil nuang chiang kha ai tam taka uma hetlai hianin alumte hi thil nung che leo thei ti maila ka soi thiam ve chi lo khang te kha uma din ni mo te po lo ma bri sang le arong dam te ludem zel te po lo ma tin mizoram kan hu ngai vak lo ania hetiang saltwater tank kan tiang chiao hi e zo aquatic in hetia e an so ofa an zuara leime thei turan ti hi aro pui hlea e mizo te tan mason na tharni plan lampang thengna sa hle maya stem plant te anubias te so atam maya plan chi sang le sanga stock om nol boka ama kan tilan lo kha plan vel kha kan tilang lo kha nia
hei tlom tak takin leitur ma fern te atama tha tak tak tlom te te in an zuar trak bawk ani helai plan hin nal ka ti khop me sen duk rai me thì sen lu ti te pom in ti hret chhawing a hria anal khop mai enge ming hi ka hre chi lo hi ha rotala te angin ol sam ve viau lo ni me la a en kol vel hi a rainbow feast and point me khop mai alan moi thot tak em riukin gol ania hi akheng zen la man tiang chi kha ne tin at nuwa hianin Japanese koi om boka thing bok hi tukuna lai tur hi om lo ve thina amoi hlum khop mai a thri sel tha fu khop mai raikin kan ti mai hi ka goldfish azun ka duber pol ania warot chu ai aron then huni timing lo the moni mai the ni ka tinga om lo tlat mai ela hi ni mo ho kha no ma goldfish kan ti ho ka an moi khop mai chuanin ti dei la hei gift min pe a I du du la ro min tia lak tur ka hrelo khop mai a sanga dam doi te sanga cho te min free a kalom hle a ni danga video danga kan ron tilang tura ngai la tun video ai chon kan tilang man don lova min hriat thiam na an nge ni lo dor zelula chuan anei du pa hi I training chuak ani ti hriain zona in nei ang te po zon por ula ani pon alo hril fia pe em don cheu ni helai hi arowana silver arowana te tak te mai ama alomom khop mai cute khop mai a har wang sia risel mel box sia ai so po du lo vak nei lo an ti maya har wang khop mai ka a om khop mai arowana te hi nei an har san tau dewa tin silver arowana hi chu nei ol samdan te hi oma adang Asian arowana te phei chu permit nei angaya certificate te nei thapa taw emema Mizoram import anom to chuan ka hria ma se an tam lo ani a hlu ve hrim sanga khoi tu te tan chuan hei kanram satui ber ming join ni om takania nga vok an tia aya lian tho thel kop mai kanram sanga te po hi aquarium mai nan lo khoi ve the kop mai tin lo moi ve the reng mai ti hi aya chiang reng mai lo khoi ve the reng mai tin kanram sanga te hi thla pun tir thei dan te kan ngai to me kan ni mi thiam ten tin kanrama sanga te ti hlut zel dan an ngai to khoi tu lam te po hiarin ma liram sanga na chu lo hlut ve a ateng khan te lo siam ve hi hobby sau ti tur ti taka ka nga ya ke chuan I war sau song u ti kha kan soi terin kan fuina kan pang tu ni amen ko me la om khom mai he ole voin hianin elawa kan thian pa in sanga mi pero na ngoro khachu